Otobüse bindik abi. Adam öksürdü diye adama silah çekti. Bugün Adana'dayız ve Adana'daki insanlara bakalım nasıl tedbirler almışlar. Koronavirüs hakkında ne düşünüyorlar? Merhaba da bu ne? Direkt ağzıma sıktı yalnız. Hoparlörü aç. Emre, Röportaja denk geldim de. bir röportaja denk geldim. Hoparlörü açıyorum. Evet. Emre lütfen. Hoparlörü açıyorum. Hoparlörü açıyor Emre. Röportaja denk geldim. Aç sen direkt aç. Yani her tarafımız mikroba mikrop ne yapsın? Değil mi? Asya, koronavirüsünden korunmak için ne yapıyorsun? Korona Adanalılara hiçbir şey yapmaz. Değil mi? Tabii biz Adanalıyız. Korona, Adanalılardan kork. Korona. Öyle ello cello değil yani. Adana'ya geliyorsan ona göre tedbirini al yani. Bir beyefendi burada yatıyor arkadaşlar. Korona umurunda olmayan bir kişi. Bakalım biz de yanına gidip yatacağız. Nasıl tepki verecek bilmiyoruz ama gidiyoruz şu an. Selam insanlar, YouTube arkadaşınız Coşkun Cansız ben. Yaslı gittim, şen geldim, aç YouTube'u ben geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de ve dünyada koronavirüsüyle ilgili müthiş bir salgın var. Birçok insan bundan hayatını kaybetti. Bugün Adana'dayız ve Adana'daki insanlara bakalım nasıl tedbirler almışlar. Koronavirüs hakkında ne düşünüyorlar, neler yapıyorlar bunu konuşacağız. Bakacağız. Şu an Atatürk Parkı'ndayız ve buradaki oturan insanlarla ortamı şöyle bir gösterelim. Kalabalığı görüyorsunuz. Herkes dışarıda. Hiçbir kimsede endişe vesaire falan yok. Biz de insanlara soracağız. Bakalım koronavirüsüyle ilgili ne düşünüyorlar? Biz de onlara bugün kolonya ikram edeceğiz. Ya Allah ya Bismillah. Başlıyoruz. Merhaba. Merhaba da bu ne? Nasılsınız? Teşekkür ederim de. Koronadan korunmak için ne yapacağız? Kolonya olmasa. Koronadan korunmak için nasıl tedbir aldınız? Vallahi ben zaten günün içinde böyle ellerimi 100 kere, 1000 kere, 10.000 kere yıkayan bir insanım. Hijyeninize dikkat ediyorsun. Önemli olan şey evet temizlik. Sizce Türkiye Sağlık Bakanlığı koronavirüs hakkında yeterli tedbir almış mıdır? Hayır almamıştır. Türkiye hangi konuda yeterli bir tedbir aldı ki bununla ilgili alsın? Ama şu an dünya geneline baktığımızda İtalya gibi Batı ülkelerinde vesaire çok fazla vaka varken Türkiye'de bu sayı daha az. Evet olabilir ama bu göstermiyor ki Türkiye'nin bu konuyla ilgili çok tedbir aldığını. Bu halkın bilinçli olmasıyla alakalıdır bence. Türk halkı bilinçli mi sizce? Şöyle diyeceğim, ben açık konuşmayı seven biriyim. Ya işine geldiği konularda çok iyi, işine gelmediği konularda da değil maalesef. Evet. Şimdi Türk Hava Yolları vesaire birçok yurt dışından gelen yolculara artık izin verilmiyor. Sağlık Bakanlığı böyle bir tedbir aldı. O çok güzel. Okullar erken tatil edildi. Başka ne gibi tedbirler alınabilir sizce? Siz Sağlık Bakanı olsaydınız nasıl tedbirler alırdınız? Korona nasıl korunacağız? Gel dur gitme. Telefondakiyle de konuşalım. Gitme dur. Aç hoparlörü aç. Emre, Röportaja denk geldim de. bir röportaja denk geldim. Hoparlörü açıyorum. Evet. Emre lütfen. Hoparlörü açıyorum. Hoparlörü açıyor Emre. Röportaja denk geldim. Aç sen direkt aç. Evet. Emre merhaba. Merhaba. Şu an röportaj içerisindesin. Koronadan korunmak için ne yapıyorsun? Ben mi? Evet. Ben zaten hastanede çalışıyorum. Gerekli bilgiler bize verdiler. O talimatları da uyguluyorum. Ne var mesela? Bilinçli bir kişiye denk geldik. Ne yapıyoruz? Ne yapmalıyız? Dezenfektan kullanılmalı. Evet. Dezenfektan yoksa kolonya. Ses aç. Evet. Ondan sonra sürekli ellerimizi sıcak suyla yıkamalıyız. Evet. 30 saniye en az. Evet, ağız ve burun temizliğine dikkat etmeliyiz. Evet. O korona hem ağız yolu hem temasla hem de hava yoluyla bulaştığı için bunun gibi bir önlemler alınmalı. Filtreli maske takılmalı. Anladım. Emreciğim çok teşekkür ediyoruz. Telefonu şimdi kapatıyoruz. Hanımefendiyle röportaj yapıyoruz. Sonra konuşmanıza devam edersiniz. Olur mu? Olur, tamam. Teşekkür ederim. Çok naifsin. İsim? Didem. Koronadan korunmak için sen neler yapıyorsun? Ya ben biraz erken başladım aslında. Dün falan maske takıyordum sürekli. İnsanlar çok Var mı garip yanında bakınca. maske? Böyle. Bu seni koruyor mu? Yani çok koruduğunu açıkçası tam olarak düşünmüyorum. Ama ne olursa olsun insanın içine birazcık rahatlatacak yani çünkü elimizden bir şey gelmiyor. Bu arada hemen. Teşekkürler.
Elimizden çok gelen bir şey yok. O yüzden yapabildiğimiz kadar önlem almaya çalışıyoruz. %100 tabii ki de koruduğunu düşünmüyorum ama yapabileceğimi yapıyorum. Şimdi kötü bir soru soracağım sana ama bu soruyu sorarken biraz düşündüm açıkçası. Sanırdığım kadarıyla sevgilin mi neyin? Sözlüm. Sözünüz. Sözün korona olsaydı ne yapardın? Olan yalayalım hemen. Bu ne? Öbürünü de aç abi. Bu ne? Korona hakkında ne düşünüyorsunuz? Korona bir şey. Yahudiler götürdü Çin'e sıktı virüsleri. Oldu bir şey. Bize işler mi? Bize işlemez, Müslümana zaten işlemiyor ya. Değil mi? Bir tedbir aldınız mı? Adanalılar he? Tedbir aldınız mı? Tedbire ne gerek var ki? Zaten biz virüsüz. Nasıl biz virüs? Biz daha hepimiz virüsüz. İnsandan daha iyi virüs mü var diyorsun? Yani her tarafımız mikroba mikrop ne yapsın? Değil mi? Değil mi? Bağışıklık sistemimiz ülke olarak yüksek arkadaşlar. Mikroba mikrop ne yapsın ya? Hepimiz mikrobun içinde yaşıyoruz. Ülke olarak Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbirler yeterli mi? Ya Mesela yok. diğer ülkelerde çok fazla var. Ülkede ya az. zaten de bize o işlemez o. Gelmez, rahat ol. Gücü yetmiyor değil mi? Gücü yetmez bize. Çünkü bizden de işleri yok. Yahudinin bizden işi yok ki. Getirip sıksınlar. Yahudi götürdü Çin'in anasını bellemek için. Ama kendine de sıçradı. Kime? İsrail'e mi? Şeye sıçradı. Ya İtalya. Ya Amerika. İtalya'da da Çinli şeyler varmış, işçiler. Tekstilde çalışan. Eğer sen böyle düşünüyorsan oradaki işçileri de kovmak için bir çare. İtalya'ya sıçradı. Dikkat et. Amerika'nın kaç tane şeyi var düşmanı? 2 tane. Biri İran, biri Çin. İkisinde de en yüksek ölüm. Değil mi? Yani bunu Yahudi'den başka kim yapar? Yıllar evvel Adana'da dünyanın en güzel pamuğu oluyordu. Getirdiler beyaz sineğe sıktılar. Anamızı Doğru söylüyorsun. Dayının ismi neydi? Sedat. Sedat abinin komplo teorisine katılanlar yoruma yazsınlar arkadaşlar. İran ve Çin'e virüsü Yahudiler yaydı diyorsunuz. Yahudiler ya. Dünyayı Yahudiler yönetiyor kardeş. Evet. Ya aslan gibi adamlar, akıllı adamlar. Akıllı adam bu olur. Müslümanlar kadar aptal bir toplum yok. Aptal bir toplum yok. Birbirine yardım etmiyor. Yardım etmeyen toplumdan hayır gelir mi? Yıllardır savaşıyorlar kendi aralarında. Ya zaten aptal. Aptal olmasa sen Şiisin, ben Sünniyim. Ne demek bu Şii Sünni? Peygamberin mezhebi mi var? Allah'ına kurban dayı. Harbi ulan. Koronaya karşı ne düşünüyorsun? Nasıl tedbirler aldın? Vallahi abi sana bir şey diyeyim mi? Bana bulaşmaz. Neden? Bulaşsa da pişman olur. Niye biliyor musun? Niye? Biz Adanalıyız abi. Bir kere korona Adana'ya gelmez abi. Neden gelmez? Adanalılara gelmez. Korkar mı? Korkar abi ya. Az önce otobüse bindik. Otobüse bindik abi. Adam öksürdü diye adama silah çekti. Ciddi misin sen? Namusum hazır dayı. Ciddi mi? Otobüse bindik, adam öksürdü diye adama silah çekti dayı. Adam öldüreceklerdi. Adam koronadan değil ama öksürdüğü için ölecekti. Lan dayı. Abi ama bir dakika göreyim sonra şey yap, tamam mı? Allah'ına. Ya böyle yapayım da ben hani heyecan yapayım. Ya, iyi gidiyorsun, devam et. Vallahi abi. Ha öyle işte abi. Biz de korktuk, Allah'ına aşağıdan indik. He. Adama silah çekti diye. Koronadan değil ha. Dedik biz silahtan arada- korktuk. Adana'da bir tek silahtan korkarlar arkadaşlar. Koronadan korkmuyorsun değil mi? Bulaşmaz ki abi Allah'ına. Bizim mahalleyi biliyor musun abi? Neresi? 19 Mayıs. He. Texas. Ciddi mi? Vallahi sana diyorum. Oraya hiç girmez abi. Adana'ya gelse bile o mahalleye girmez. Ciddi mi? Vallahi sana diyorum. insan giremez. Korona nasıl girecek? Hayatımda gene ilginç şeydi ya. Şuraya adama silah çekiyorlar ya. Nasıl abi? Adam ne yaptı? He? Silah çeken adam ne yaptı? Hapşırmadım bir daha. O öksürdüden şey korktu, Allah'ın aşağı indi dayı. İndi değil mi? He. Adam otobüsten aşağı. Aynen. Öksürdü ya. Daha bir şey yapmadı. Allah abi ya. Allah'ına kurban dayı. Çakmak nerede? Gerçek koronayı bulduk diye. Vallahi dayı. Öyle işte. Belki bir şey diyeceğim abi. De bakayım. Sana vurursa ne yaparsın? Hani- Korona mı? He. Yani tedbirlerimi alıyorum ama bulaşırsa da sağlık kuruluşlarına başvururum. Orada nasıl işlem yapılır bilemiyorum artık. Koronayı korkutan bir arkadaşımız var burada arkadaşlar. Yani abi- Emin olun Adana'ya korona gelmez diyor. Gelmez abi. Türkiye'nin her yerine gelir ama Adana'ya gelmez. Adana özelliği ne? Adam öksürdü diye silah çekti.
Bu lütfen buyurun, buyurun. Ama yazık döküyorsun hep boş. Olur mu? Bu da korona var. Ama su gibi. Korona mı var? Yok değil de. Yani koronadan korunuyoruz yani. Ama da su gibi dökmeyin. Zaten bulunmuyor. Bulunmuyor değil mi ya? Öyle diyorlar vallahi. Herkes kara borsaya düşmüş yani. Abla bizim mahallede Bizim var. insanlar zaten fırsatçı. Bizim Kolonyamıza Onlarda alan yok. Herkes gariban ya ondan. Teşekkür ederim. Sağ ol. gariban değil abla. Biz O teşekkür mahalleye ederiz. girmez ki korona gelse. Niye? Bizim mahalle sakat biraz. Koronayı vururlar mı? koronayı, Adana'da koronayı vuruyorlar arkadaşlar. O yüzden nasıl Yazık korona... araya verme. Gerçekten bulunmuyor öyle. Doğru söylüyorsunuz. Boşuna Evet. dökme. Ben de arabamda saklayacağım bunu. Hani ileride olmaz inşallah ama yakınlarımızda böyle bir şey olduğunda ne yapmamız lazım? Sen bilinçli bir hanımefendisin o yüzden soruyorum. Yani şöyle onu çok seviyorum gerçekten ama kalkıp da şimdi şey diyemem. Yani ondan bir kere uzak dururdum. Yanına gidemezdim. Evet. Çünkü sonuçta benim de bir ailem var Evet. vesaire. Yani Önce Can sonra Canan. Aynen öyle yani elimden gelen hani bana deseler ki yani şunu yapacaksın olmayacak korona. Elimden ne geliyorsa her şeyi yaparım ama korona olduktan sonra da Tedbir yani almak duygusallığa saçma sapan şeylere de gerek yok. Tabii ki tedbirli olmak Evet, lazım. bilinçli bir hanımefendi var. Hemen sevgilisini sattı arkadaşlar. Emre bu videoyu izlemezsin inşallah. Ama çok seviyorum. Çok seviyorum Çok ama seviyorum. korona varsa nasıl koronacağız o zaman? O da aynı şekilde ben de olursam yanıma onu da yaklaştırmam. Yani istese de gelemez yanıma. Değil mi? Teşekkür Yani. ederim. Ben teşekkür ederim. Memnun oldum. Ben de. YouTube kanalımızın ismi Coşkun. Tamam. Cansız abone ol. Sarımsak ve turpun çok faydalı olduğunu, koronadan korunmak için çok faydalı olduğunu ve çok tüketilmesi gerektiğini ve çok su içilmesi gerektiğini öğrendim. Adana olarak şalgam. Şalgam, o dinlediğim şeyin içinde o yoktu, bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hangi kanal bu ya? Şimdi abone olma sırası arkadaşlar. Videolar izleniyor ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen sizler de kanalımıza abone olun. Coşkun Cansız. Siz hemen abone olabilir misiniz? Hangi kanal anlamadım. Coşkun Cansız. Betül. Betül aç, düzgün aç. 2 elinle birden aç. Nasıl korunacaksın şeyden, koronadan? Nasıl biliyor musunuz? Nasıl korunacaksın? Böyle. O zaman sen de bizi ikram et Betül. Tamam. Şöyle baştan sona beni bir koronadan korunsan. Direkt ağzıma sıktı yalnız. Demek ki. baştan sona dedim. Tamam, teşekkür ediyorum. Rica ederim. Koronadan korunmak için neler yapıyorsun? Gördük onu. Kolonya taşıyoruz genelde ama bir de ellerinizi sık sık yıkıyoruz. Yıkıyorsun değil mi bol bol? Aynen. Bir de okulda özellikle. Okullarda tatil edildi. Okullar tatil edildi. Evet ama okullar tatil edildi diye şu an herkes dışarı çıkıyor. Daha mı çok sıkıntı? Evet. Değil mi? Başka ne gibi tedbirler aldınız aile olarak? Bilmem. Şu anlık bir şey almadık. Kolonya var işte. Bir günde Çin'de Covid-19'dan 108 kişi hayatını kaybetti. Aynı gün 26.283 kişi kanserden, 24.641 kişi ise kalp hastalıklarından, 4.300 kişi ise diyabetten hayatını kaybetti. Her gün sivrisinekten 2740, insanlar 1300, yılanlar 137 kişinin ölümüne sebebiyet veriyor. Gereksiz paniğe kapılmayın, ucuz medya provokasyonlarına aldanmayın, dünyanın sonu gelmiş gibi medikal malzeme, ilaç, gıda malzemesi stoklamayın, kişisel hijyeninize dikkat edin, iyi gıdalar ve vitamin, minerallerle bağışıklık sisteminizi güçlü tutun ve hayatınızı yaşamaya devam edin. Bir ülkede kadın cinayetlerine baktığınızda, diğer cinayetlere baktığınızda insan canına daha fazla kıyıyor. Ama gerek tedbirleri almak gerekiyor diye düşünüyorum. Adana'daki insanlara sorduk nasıl tedbir alıyorsunuz diye. Onlar da bize cevaplarını verdiler. Sizler de izlediniz. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler de nasıl tedbirler alıyorsunuz? Düşünceleriniz koronavirüsüyle ilgili nedir? Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbirler yeterli mi? Ülke olarak alınan tedbirler yeterli mi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bitti olay bu kadar. Koronadan korundu. Gurur tablomuz. Bravo. Abone olmayı unutmayın.